kita lagi di kafenya Titin. Keren banget, makanannya banyak banget, tempatnya udah bagus banget sekarang. Ya, Titin. Nah, Iyoy bawa oli, keren banget, keren. Makan. Asik banget. Ini makanannya nih. Titin nyediain makanan kayak begini. Wah, mantap banget. Macem-macem. Hey Retna, ngambil apa? Pengen gepung. Mantap. Yoyoy. Halo. Yoy ngambil apa Iyoy? Sambal. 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 Nah, ini ownernya Titin cantik, lihat. Wah, si bager si gelis. Titin. Iya, aku pengen ini dulu. Bagus banget ya. Banyak yang baru di sini. Iya, mau. Bentar. Ibu mau makan apa, Bu? Makan kamu. Jangan, Bu, aku pahit. Bu Etet mau makan apa? Mau karedok. Karedok. Asik ya. Ambil satu-satu fotonya. Pantesan diajak ke Bandung itu naikkan trekking naik sakit. Oh, yang lapar ya. Pak Ketua lapar ya, Pak Ketu. Pak Ketu kalap. Tadi nyupirnya udah ngambek-ambekan. Dicarikan ke anggota. Pedah macet. Abang kenapa nggak pakai kotak-kotak? Lupa ya? Timuran. Lihat ya. Bandung di bawah sana. Udah ya, makan dulu.